Oh belum. Ini am siapa nih? P. Marahin Pi. Pak, ini patah Pak. Coba patah. Ini harus diganti kipas motor pennya Pak, patah. Gua pernah ngomong sama dia, pembolongnya bunyi. Tuh. Nah, kalau ini patah, kalau Iya kan? aslinya yang ini Pak. Asli ini. Dia juga kayaknya udah pernah dilihat. Belum sih?